Pais na, pais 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 pais, pais Hwaj, pais Hwaj mus lawm, pais pais Xub Xeeb, pais Hwaj. Pais na, npaum deb pais a. Pais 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 pais. Mus tsev na. Mus tsev yom. Tsis kam mus. Pais Hwaj na. Pais loo mas, loo mas, loo mas, pais Hwaj. Pais lawm, pais lawm, pais lawm, pais. Pais Xub Xeeb, pais Hwaj. Pais, pais, pais ni. Pais pais pais, pho lawm, pho lawm, pho lawm. Khov kho na, hwj no na, khov loo mas ni. Pais pais pais, pais, pais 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 na. Pais ni. Xub Xeeb, Xeeb Kawm. Pais Hwaj. Xeeb Kawm, Xeeb Kawm, pais. Pais Hwaj. Pais Hwaj, pais Hwaj. Mus mais, mas mais. Pais Hwaj. Pais Hwaj. Pho lawm a. Di cia pom. Lub di cia pom. Koj puas zoo siab? Zoo siab ces mus tsev lauj, mus tsev. Nyob pem thiaj pom koj, koj xob tsis no. Kam mus tsev tib tug tawm teem tiab. Pais lauj, mus tsev lauj, zoo siab. Koj puas zoo siab? Koj puas zoo siab? Ne, zoo siab ua si nqis dej mas yog tsis muaj dej. Mus tsev, mus tsev mas. Pais lauj, mus tsev lauj. Ob kwv tij no zoo siab kawg mus tsev lauj. Pais, pais. Mus, mus tsev. Mus. Pais Hwaj, pais Hwaj. Neb puas zoo siab? Zoo siab los? Puas sab? Tau hwj xwb. Koj puas sab? Sab los? Sab ces mus tsev. Nqis dej. Mus tsev, zoo siab tshaj plaws li, mus tsev lwm hnub mam tuaj dua na. Sib ntsib dua na. Txhob kov kov na, txhob kov na. Txhob kov, txhob kov, txhob kov, tsis pub, txhob de, txhob de, lawv tsis pub de na. Koj tsis paub los tsis pub de na. Pais pais pais, tsis pub de na. Xav thaij duab heev, mus thaij duab ua si tso na. Soj, thaij duab soj. Los thaij duab los. Yaj Neeb, sawv los tom no thaij duab rau koj. Hnub no koj tuaj ua si puas lom zem os? Koj tuaj ua si, txhob kov, txhob kov, txhob kov, lub koj li tsis pub kov, saib zoo xwb, puas lom zem? Puas lom zem os? Koj puas zoo siab? Hnub no peb tuaj dab tsi na? Peb tuaj dab tsi os? Ua si los? Es nej caij lub nrad lub dab tsi na? Slider. Txhob de de mas, txhob de de rau qab. Zaum no kuv thaij thaij duab rau koj. Zaum, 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 zaum. Sawv mas, sawv, nyuam paub mas. Nyuam paub. Nyuam paub. Nyuam paub mas. Li koj coj xu xais los thiab. Txog tom ntej no kuv thaij duab rau koj. Nyuam paub thiab. Zoo siab tshaj yom. Na, sawv zoo, haib haib, yog neeb yom. Xu xais koj, xu xais, thaij koj tsuag tsuag. Kuv thaij duab rau koj. Hauv dej thaij duab tso, txog pem toj. Mus nyob pem cov paj pem kuv thaij duab rau koj. Yog neeb, yog faub pais na. Yog faub pais. Xu xais ntsia no. Nkauj tiag tiag. Xu xais ntsia no. Yog neeb, yog faub pais na. Los ntawm no na. Ntsia no, ntsia no. Koj nyiam lub no.